Naszą wizytę w Opolu zaczęliśmy od Muzeum Polskiej Piosenki. Ten kultowy punkt doczekał się jednak osobnego filmu. Link do niego znajdziecie w opisie, a my tymczasem ruszamy dalej w miasto. Ruszamy w stronę rynku. Nasza trasa prowadzić będzie najpierw wzdłuż urokliwego stawu zamkowego. Kawałek dalej przejdziemy przez charakterystyczny żółty most zamkowy nad kanałem Młynówka. Tuż za wodą miniemy zabytkowy kościół franciszkanów, gdzie pochowani są książęta z dynastii Piastów Opolskich. Zajrzymy tam na chwilę. Stąd już tylko parę kroków dzieli nas od celu. Zobaczcie, jak klimatyczny jest opolski rynek i tutejsze kamienice. Stawek zamkowy to dawna fosa broniąca Opola, która przed wojną tętniła życiem jako elitarne zimowe lodowisko. Dziś, położony tuż obok legendarnego amfiteatru, zachwyca nowoczesną fontanną multimedialną i stanowi muzyczne, tętniące barwami serce miasta. Widoczna w oddali wieża piastowska to jedyna ocalała pamiątka po dawnym zamku, którego obronna fosa tworzy dzisiejszy stawek zamkowy. Ta ponad 700-letnia ikona Opola dumnie góruje nad miastem, łącząc jego średniowieczne korzenie z nowoczesnym festiwalowym duchem. Ta ciekawa rzeźba to ukryty w sercu Opola wehikuł czasu. 3 granitowe monumenty autorstwa Wita Pichurskiego to nic innego jak trójwymiarowa makieta średniowiecznego grodu na Ostrówku. Zlokalizowana tuż przy stawie zamkowym, rzeźba pozwala dosłownie dotknąć historii. Od zarysu dawnych wałów obronnych, aż po panoramę dawnego Opola. Idealny punkt startowy na historyczny spacer po wyspie Pasieka. Kamera przenosi nas teraz nad malowniczą Młynówkę, czyli stare koryto Odry, oddzielające zgiełk miasta od zielonej pasieki. To tutaj rozciąga się słynna opolska Wenecja, zachwycająca rzędem zabytkowych kamienic, które wieczorami odbijają się w rozświetlonej tafli wody. Przekraczając próg kościoła pod wezwaniem Świętej Trójcy, wkraczamy do świątyni, której historia sięga drugiej połowy XIII wieku. W tych gotyckich murach surowy majestat miesza się z barokowym przepychem, a wzrok od razu przyciągają niezwykłe, gwiaździste sklepienia. To mistyczne miejsce kryje w sobie najcenniejszy skarb Opola, słynną kaplicę piastowską, będącą narodową nekropolią dawnych władców tych ziem.
Żegnamy Kościół Świętej Trójcy i wchodzimy na opolski rynek, gdzie zachwycają pastelowe kamienice i kameralna atmosfera. Centralnym punktem jest neorenesansowy ratusz z wieżą wzorowaną na florenckim Palazzo Vecchio, a otoczenie tworzy unikalny historyczny klimat. Ten neorenesansowy gmach od wieków stanowi centrum tętniącego życiem miasta, łącząc w sobie włoską elegancję z niezwykłą śląską historią. Przed samym ratuszem wita nas potężny, odlany z brązu pomnik konny księcia Kazimierza I Opolskiego, legendarnego założyciela i donatora miasta. Ta majestatyczna, ważąca ponad 2 tony rzeźba kryje pod sobą kapsułę czasu i przypomina o dumnych, średniowiecznych korzeniach dzisiejszej stolicy polskiej piosenki. Zanim wejdziemy na słynną Aleję Gwiazd, naszą uwagę przykuwa ta urocza, odlana z brązu ptasia budka w kształcie wieży piastowskiej. To jeden z ukrytych na murach drogowskazów, które stylizowanymi detalami prowadzą turystów wzdłuż oficjalnej trasy festiwalowej Opola. I wreszcie jesteśmy w miejscu, gdzie historia polskiej estrady dosłownie leży u naszych stóp. Opolski rynek od 2004 roku gości Aleję Gwiazd polskiej piosenki. Wyjątkowy, stale rosnący zbiór ponad 100 pamiątkowych płyt z autografami największych legend krajowego festiwalu. To właśnie tutaj wśród tłumów fanów i dźwięków fanfar co roku meldują się genialni wykonawcy, kompozytorzy i autorzy tekstów, którzy ukształtowali muzyczną wrażliwość pokoleń. A masz już swoją gwiazdę? Tuż obok Alei Gwiazd natrafiamy na uroczy ślad dawnej codzienności – końskie poidło. Ta wierna, XIX-wieczna replika przypomina czasy, gdy rynek tętnił gwarem kupców, a 3-stopniowa konstrukcja fontanny pozwalała gasić pragnienie koniom, miejskim ptakom oraz czworonogom. Co? Stan Borys. Golec, orkiestra. Parkita. Grażyna Łopaszewska.
bardzo chcieliśmy dzisiaj zwiedzić kamienicę czynszową w Opolu, czyli niezwykłe muzeum, w którym odtworzono oryginalne mieszkania z dawnych epok, ale tym razem niestety się nie udało, więc na pewno tutaj wrócimy. Kościół na górce. Najstarszy kościół. Kolejny krok prowadzi nas na najwyższe wzniesienie Starówki, gdzie dumnie wznosi się kościół Matki Boskiej Bolesnej i świętego Wojciecha. Przez mieszkańców nazywany jest po prostu kościołem na górce. Według legend to właśnie tutaj swoje kazania głosił sam święty Wojciech, a spod jego laski wytrysnęło cudowne źródełko. Ta wyjątkowa świątynia, pierwotnie gotycka, a dziś zachwycająca barokowym wnętrzem, skrywa w sobie najstarsze chrześcijańskie opowieści i jest jednym z najbardziej klimatycznych punktów na mapie Opola.
Tuż po wyjściu ze świątyni wkraczamy na zielone alejki skweru artystów. To magiczne miejsce, ukryte na wzgórzu uniwersyteckim, kryje niezwykłą galerię rzeźb portretowych. Odnajdziemy tu zaklęte w brązie sylwetki legend polskiej kultury. Od Agnieszki Osieckiej i Czesława Niemena, aż po Marka Grechutę i Wojciecha Młynarskiego. Schodząc ze wzgórza uniwersyteckiego, wkraczamy na tętniący życiem plac Mikołaja Kopernika. Dawny teren miejskiego browaru to dziś ultranowoczesna przestrzeń, nad którą dominuje imponująca szklana fasada Galerii Solaris, stanowiąca jedno z ulubionych miejsc spotkań współczesnych Opolan. Zostawiając za plecami nowoczesny plac, po chwili wracamy na wzgórze uniwersyteckie, podchodząc od drugiej strony do majestatycznego gmachu Collegium Maius. Tuż przy wejściu, na samych schodach, wita nas spieszący na zajęcia Jonasz Kofta, zaklęty w brązie wybitny poeta i satyryk, którego twórczość na zawsze wpisała się w muzyczną historię miasta.
Zaglądamy na dawny, wewnętrzny dziedziniec klasztorny, gdzie czas zdaje się płynąć zupełnie innym rytmem. Naszym oczom ukazuje się potężna bryła kaplicy świętego Wojciecha z 1663 roku, otoczona strażą barokowych figur, które od stuleci pilnują najstarszych sekretów opolskiego wzgórza. Wiosna. Lato. Jesień. Przechodząc na zaciszny dziedziniec, stajemy przed monumentalną studnią świętego Wojciecha. Według dawnej legendy to właśnie w tym miejscu znużony misjonarz uderzył pastorałem w ziemię, uwalniając uzdrawiające źródło. Dziś ta 5-metrowa konstrukcja, zwieńczona figurami piastowskich książąt, zachwyca filmowym, baśniowym klimatem. Opuszczamy zaciszne wzgórze uniwersyteckie i płynnie wracamy w objęcia nowoczesnego miasta. Idąc wzdłuż charakterystycznej ceglanej fasady pasażu, wkraczamy w przestrzeń, która idealnie łączy historyczną duszę Opola z jego współczesnym, dynamicznym obliczem. Przed nami odsłania się widok na tajemniczy zamek górny, którego XIV-wieczna baszta dumnie przypomina o dawnej potędze miasta. U jej stóp czuwa spiżowy pomnik księcia Władysława Opolczyka, strażnika historii, która przetrwała w tych murach setki lat. Opuszczamy powoli pełne tajemnic zakątki opolskich zabytków i wracamy wzdłuż ulicy Stefana Żeromskiego do autokaru. W otoczeniu dostojnych, klasycznych kamienic zamykamy dzisiejszą wizytę w Opolu z nadzieją graniczącą z pewnością, że niedługo tu wrócimy.